Ndaramukije mwese bakunzi ba Ghost TV, kaze mu makuru y'ikirere aranga ino ndwi ndetse n'umunsi wa mbere w'indwi izokurikira. Ku munsi wa kabiri, intara izoba ibonekamo ubushuhe kurusha izindi azoba ari Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Intara nayo izoboneka yuko ikanye kurusha izindi azoba ari Karuzi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 13. Ku munsi wa gatatu, intara izobonekamwo ubushuhe kurusha izindi azoba ari Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Intara zizoba ziboneka yuko zikanye kurusha izindi azoba ari Karusi na Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 13. Ku munsi wa kane, intara izoibonekamo ubushuhe kurusha izindi azoba ari intara ya Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20 nyene. Intara nayo izoba ikanye kurusha izindi azoba ari Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14. Ku munsi wa gatanu, intara izoba ishushe azoba ari Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 21. Intara zizoba zikanye azoba ari Gitega na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi wa gatandatu, intara izoba iboneka yuko ishushe kurusha izindi azoba ari Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 22. Intara izoba iboneka yuko ikanye izoba ari Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi w'Imana, intara izoba ibonekamo ubushuhe kurusha izindi azoba ari Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 21. Intara zizoba ziboneka yuko hazoba hakanye azoba ari Ngozi, Karusi, Cankuzo, Gitega, Rutana na Ruyigi. Ku munsi wa mbere w'indwi izokurikira, intara izoboneka yuko ishushe kurusha izindi azoba ari Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Intara zizoboneka yuko zikanye kurusha izindi azoba ari Gitega na Karusi ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14. Bakunzi ba Ghost TV, naho ubutaha, murakoze.